Er du træt? Ja. Hej. Siuasi. Inngilaq. Uanga inngilagut. Massakkut Ernera trænerelersoq. Illup iluani. Halvanden time trænertissaavoq. Taava trænereerneq angerlaarumaarpugut. Angerlaaraat naluarsussanerlugu. Kisianni takujumaarpoq. Arsartarfiani apuutilerpugut. Ernerajun pingasunngormat pinnguartarfimmi qanoq maanna, pinnguarsimammat, taava qanoq maanna, rutsjebanemi aporluni. Taava massakkut aamma tilliisarput taava qanoq pullalaarluni. Kisianni ajunngilaq qanoq kisianni annikuluulaarsimavoq. Ja. Tassa arsarfissaani apuutilerpugut immaqa 5 minutsiinnanngorpoq qanoq maanna aallartinnissaani. Uangajun Nettomukka pallalaalersinga qanoq maanna. Imerfissaat puigortooratsigu uanni. Taava imermik pissinni pallalerpunga Nettomut. Tassa qanoq maanna, Ernera trænertareerpoq, taava massakkut unnukalerpugut. Var det sjovt, lille skat? Ja. Tassa angerlaqqammerpugut. Eqqissilaarluta taava uffarumaarpugut. Taava sussanerpugut. Kisianni. Suli qaseqaanga soorlu sinissinnaasut. Kisianni, ja. Imaanna illoqarfimmi neriartorumaartugut. Never fear. Follow every dream when clouds appear. Tassa qanoq maanna eqqissimareerpugut, uffareerpugut, aamma unngiarpunga. Taava qanoq maanna massakkut illoqarfimmi neriartorumaarpugut Kipaarpistanimut. Taava Kipaarpistanimeereerutta qanoq maanna anaanama Leopoldip isiginnaartissavara. Tassa bussi 2 minutter apuutilerpoq. Det er som om, jeg er grotesk, på grund af, at jeg har det der blåt mærke i øjet. We interrupt this program to bring you a special bulletin. The biggest and boldest robbery in the history of New York. Du overfalder Adidas. Adidas, hva'? Førsteplads. Anaanama. Anaanama. Der var nogen, der glemte sin telefon. Ja. Taava massakkut anaanama pusseratsilerpugut. Taava ingaqqammerlutik mobili sianeerami. Taava ataaseq katattoorsimagaa. Taava sianertigigatsigit taava. Oqarfigigakku anaanama massakkut bussilersugut, busstoppstedimut unissinnaanngilagut. Taava ataaseq niviarsiartussaagami, uanga tigusinnaavara manna, kinaassuseq sulisarpunga. Taava sianerfiginassavakka. Yes. Ja, taava tunniuppara. Ja, massakkut anaanamukalersut. Glimrende. I netop på den position, Kevin Danso, der spillede pladsen senest. Min Roblox siger, at jeg går ud af sig selv. Tassa massakkut anaanameerujoorpugut, Leopoldip tassa unammipput, 17-00. Taava Arnaatik panigalu taava qamaana. Arnaatimma ernera maani, aamma maaniippoq. Åh, nej. Tassa anaanama pulaataareerpugut. Aamma massakkut ingerlalerpugut. Siullermik qanoq maanna. Uannukaqqalaarluta, Joshua aqagu atisassanik. Unamminnissaa, trøje, taava shorti aariarlugit. Taava så skal jeg over til svigermor. Massakkut biilertilerpugut. Ja, takussali. Ja. Blame me, blame me. Tassa Arnaatimik anaananut iseqqammerpugut. Taava massakkut eqqissisimarujuusugut filmerluta arlaannik. Titorujorita. Tassa eqqissisimaqqammerpugut, filmeqqammerpugullu, titorita. Taavalu ullumikkut unitsittariaqarpara, unulerami. Aqagu Joshua unammisissaagami. Taakku arfineq-sisamaanik pilluta. Taava ullumikkut ineriartussaavugut. Qujanaq isiginnaarsinnaassi. Kusi, bye bye. Bye bye. Aqagu takiriu.